rencontre aujourd'hui, elle s'inscrit dans ce long combat, un combat pour la dignité du citoyen amazigh, chez lui, sur ses terres, la terre de Massinissa, de Jugurtha, de Dihya, de Faḍma n Sumer et des milliers d'autres. Aussi, je vais vous indiquer l'itinéraire. Là, on va sortir avant que le soleil ne se couche. Ma ulac ad aɣ-ččen izerman. Ad neffeɣ tura. Ad nruḥ syagi, ad naweḍ alma d Saint-Michel, ad nali d asawen, alma d Jean Talon, ad nruḥ tout droit alma d P9. Umbeɛd ad nṣubb alma d Bélanger, ad nuɣal akkagi. Win yebɣan ad yuɣal ar dagi ad isew lqahwa, neɣ win yebɣan ad iruḥ ar lpark, neɣ ad iruḥ s axxam-is. Tanemmirt-nwen. tella, ass-a, tamaziɣt tella, tella, ass-a, azekka, tamaziɣt tella, tella, ass-a, azekka, taqbaylit tella, tella, ass-a, azekka, taqbaylit tella, tella, ass-a, azekka, taqbaylit tella, tella, ass-a, azekka. Tanemmirt-nwen imi d-tusam, nexdem-d tikli-agi, nezzi-d irkelli di leǧwayeh-agi n Jean Talon d Bélanger, aqerru-nneɣ yuli, nerfed aqerru-nneɣ, nzux s wayen nesɛa, s wayen yellan gar-aneɣ, s wayla-nneɣ, s tqendurt-agi n Leqbayel, s ubernus-agi d-yelsa Naṣer. Tanemmirt a Naṣer. Tanemmirt akk i wid i d-yusan. Ihi, akka tettwalim akka lgaṭu-agi, axaṭer ilindi akka tura, yezzi-d useggas mi nexdem timlilit akka am tagi, dagi, di lkafi Carrefour. Atan nɛawed-as aseggas-agi. Nessaram ad s-nexdem aseggas i d-iteddun. Tajmilt ara kent-rreɣ d tameqqrant i tejmilin, meɛna akken bɣuɣ ad kent-cekkreɣ, xuṣṣen-iyi 99. Meɛna akken bɣuɣ ad kent-cekkreɣ, xuṣṣen-iyi 99. Kunemti d ccbaḥa-nneɣ, n tudert-nneɣ di ddunit a tulawin. Ay alala, ur ttizwiɣeɣ, ur ttiwriɣeɣ, ay alala, ay yessetma a tiḥdayin. Ay alala, s zzux d ttnefxa i ɣennaɣ, ay alala, fell-akent a tulawin. Tajmilt ara kent-rreɣ, ur d-tettqid tajmilt-nkent. Tajmilt ara kent-rreɣ, ur d-tettqid tajmilt-nkent. Ɣas seg wasmi akken i meẓẓiyeɣ, i zgiɣ cennuɣ fell-akent. Ɣas seg wasmi akken meẓẓiyeɣ, i zgiɣ cennuɣ fell-akent. S nnif d lḥurma d yiseɣ, anda bɣuɣ nnaɣ ad nedheɣ yis-kent. S nnif d lḥurma d yiseɣ, anda bɣuɣ nnaɣ ad nedheɣ yis-kent. Ay alala, ur ttizwiɣeɣ, ur ttiwriɣeɣ, ay alala, ay yessetma a tiḥdayin. Ay alala, s zzux d ttnefxa i ɣennaɣ, ay alala, fell-akent a tulawin. Lala.